Defaid sy'n dathlu carreg filltir go arbennig eleni yw'r Defaid Penfrith Bryniau Cymru. Hanner cam mlynedd ers y cyfarfod cyntaf oll yna, mae'r bryd yn parhau i fynd o nerth i nerth. Ac yma yn cadw cwmni am mi, mae yna ddau o holion wyth o gymdeithas, Elise Powell a Milwyn Davies. Croeso ato ni. Nawr, Elise, eich tad chi oedd e'n breiddiol yn y cyfarfod cyntaf oll yna? Oedd yna nôl yn Mawrth 68, a mae'n debyg taw Geraint Howells, yr arglwydd Geraint Howells, fe oedd wedi tynnu bobl at ei gilydd i cael weld oedd eisiau sefydlu y gymdeithas yn y lle gyntaf, achos o cymaint o bobl o gwmpas yn cadw nhw, ac oedd e gwir yn meddwl bod eisiau cadw nhw at ei gilydd, a dwi'n meddwl edrych nôl yn dyfe. Mae camp dyn ni doi ag gallu edrych nôl, mae fe'n gwneud peth dda ofnadw i cael cryfhau a gwella nhw a drwch a ble ni mewn 50 years, a fi'n just yn trifft y bits dy fe, dweud y gwir wrthych chi. Wel, mae yn galondid i chi gyd i weld gymaint yn arddangos fan hyn heddi yn nosbarth yr harddod blwyddi. A Milwyn Davies, o'n i yn bresennol hefyd, yn ddiwrnod agored i chi gynnal mwyn dathlu hanner cam mlynedd o fodolaeth, a ddim ddiwrnod arbennig o dda. Do, so ni'n ddiwrnod bendigedig gyda'r nhw'n hynny. Trwy garedigrwydd Tom a Beth Evans, Pendre, i ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am y dyrnod bendigedig i soni. A'r cyfle i'r bobl ifanc i farnu. Am fanna i ni'n cychwyn y bobl ifanc i ddod i lefel hyn. A mae Tom, dwi'n gweld nawr yn arddangos fyna ar waelod y restr ar hyn o bryd, ond pwy a wyr lle fydd erbyn y diwedd? Tom, mae'r teg yn gystal i'w da bob amser, yn cefnogi efo ni yn y sioe, trwy sioe gyd, ac yn dod i fan hyn bob blwyddyn. A Cenyn Eifion, dwi'n gweld hi nawr fyna ar y waelod y restr nawr. Hithau wedi ennill gwobr arbennig iawn o'ch chi wedi roi ar y diwrnod. Cof am y diweddar Ebyr Ywys, Bacheinio. A mae hithau yn ysgrifennydd bendigedig efo ni yn y gymdeithas. O'n i bai am Cenyn, dwi'n siŵr y gymdeithas i gang. Na fydde, mae werth y byd. A y wobr oedd am ei chyfraniad i'r gymdeithas? Am y chyfraniad hi. Wedyn, a wobr oedd wedi cael rhoi efo wraig Eifion, sef Emyr de, sef at yr ieuenctid, a hi sydd wedi derbyn am y tro cyntaf eleni te, a gwerchwel yw i at y gymdeithas war y teg iddi. A beth wedi sylwi hefyd, i chi yn rhoi cyfle i'r ieuenctid yn y gymdeithas? Odyn, fel oedd Milwyn yn sôn nawr, hyfryd iawn oedd yn yr Open Day o 5 clas na, wel oedd ni 5 judge na wedyn rai ieuenctid, nhw'n cystadlu yn y sioes lleol y pethau, yna hyfryd oedd nhw'n cael y cyfle wedyn i cael barnu classes nhw hunain wedyn. Oedd Ifan mab Milwyn, fe nath y hyrdod hun, nath y ferch i wedyn Annie Marie, nath i'r dafad a oen pyr te. Na chyfft y bits oedd hi'n dod gyda bod hi wedi gwneud hynny. A yn neis ofnadw, a na beth sydd eisiau gwneud, fel o Milwyn a fy'n sôn gynnau, mae fe'n neis bod ni yn hybu nhw, ti'n modd mlaen. Na'r dyfodol i ni, ti'n modd, mae 50 years wedi mynd nawr mor gloi, wel, ni'n edrych mlaen nawr i'r 50 years nesaf. Neis edrych nôl, ond bydd rhaid edrych mlaen hefyd a cadw at ei gilydd i cystadlu'n frwd iawn yn dyfe. Fi'n meddwl bod pob un fan hyn wedi edrych ar y list, sgwrs y Championship Emlyn Hewson a roth yr cwpa yn dyfe teg atyn nhw nôl yn 1971, a pob un y cystadlwyr fan hyn wedi ennill yn un flwyddyn neu llall, a mae Cenyn wedi ennill 5 gwaith yn ystod y blynyddoedd diwethaf de. So fe'n neis iawn. Wel, diolch o galon i chi. Cenyn Eifion yn ffefryn ar hyn o bryd o bosib? Wel, pwy sy'n gwybod, fi ddim wedi edrych arnyn nhw'n iawn so far. Falle o ben i clefran, gewn ni lwc arnyn nhw'n dyfe cael weld, a mae fe'n rhwydd iawn fan hyn i watchad. Tom Bebb, fe se ar job heddi yn dyfe, a pob lwc iddo fe, ond mae stoc da ti flan iddo fe, so dyle fe fod yn iawn. Wel, diolch o galon i chi'ch dau, yn adael i am ychydig o ddosbarth yr harddod blwyddi, Defaid Penfrith Bryniau Cymru, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd ar y brig cynhwyrach.